Tá fáidir ó se ag trí chláir dáid na sruthe seo Deiseanna Duitse, mise Éamonn Ó Dónaill, steward Éistriúcháin le Coimisiún Eorpach, agus mise a bheith sa cóir na gceisnar Aonad Aislínn McCrory, Ceann Gníomhach ar Aonad na Gaeilge an Ard-Stiúrthóireacht an Aistriúcháin sa Coimisiún Eorpach. Tá fáidir ó Aislínn. Mí mai agad Éamonn. Agus spricatairis na chláirithe dan scéaldan pobl a chur ar an álas faoin na Deiseanna fástaíocht tar fáil sa Gaeilge, agus daoine sprágúil a fiosthorbaid sciil na teanga chun gur féidir an na Deiseanna sin a hapú. Ba na héana agus mo chódaí deir go brain, Lord le daoine a gobar bástanna tar fáil, an bhfuil a bhéim ar a teanga scrífa agus ar chuidir gramdaí. Agus tá sulagan gníomhach len léir agus chóirtear na Deiseanna tar fáil dáisina bhfuil caighdeán ar Gaeilge ceacu. Tá me anhuiacht a Aislínn is bheith ar fáil dún tróna. Tá fáilte ród. Tá se lehanní háachtain sin sa Brasiil an éit bhil tú héin. Tá mé fósan ifig. Tá sinna chuir searm a chuintí sa lehanní dúirí mar an héin. Ar dús beidir ar bhhaile ná bheisteileat léargus thuirtúin ar de fástéin. Go bhfuil bliana inis a féimú mar Ceann Gníomhach Aonad na Gaeilge agus cin obair dhéanann tú ó lá go lá. Well, tá mise inis mi plé le cuasaí bánaíochta díreach le beagnach bliana nuas, agus ribh sin bhí méid obair san Aonad mar aistriúthóir, tá mbeadh seos a bhroisiil san Aonad na Gaeilge so gnne le beagnach 10 bliana nuas, mar sin bhí méid obair mar aistriúthóir an chuid mód an am sin, agus tá méid plé mar dúirt mé le cuasaí bánaíochta le beagnach bliana nuas inis, agus ar nói is aistriúthóirí is mó atá obair san Aonad seo gnne tá seacht nina dhéag ag obair san Aonad mar aistriúthóirí, agus an sin tá cúntóirí teanga agin fásta roinnt eilúnaithe agus mé héana agus duna bhhain eile bhíonn sa plé le cuasaí bánaíochta. Ach nílas a gom bhfuil is ógólas a go tíon agus beidir golas ag chud bhaid in na daoine a bheits a géisteach le seo, bíonn Aonad na Gaeilge Ard-Stiúrthóireacht an Aistriúcháin Coimisiún atá an, agus bíonn an Coimisiún ar nói ag aistriú ag plé ag olbhú dréachtú agus chur tugraí ar fáil. Mar sin bíonn muideanne ag aistriú na reachtaíochta ar nói, ag aistriú na dograí sin agus agur fáil sna teanga heifigúla go léir, agus comháile sin bíonn muidir plé le rudaí eile ábhar eile nach reachtaíocht mar hampla bíonn muid ag aistriú ábhar don gréasán fásta, beilgeí eolas, óradí, ábhar cumarsáide eile, mar hampla freigraí ar ciisinaí ó na feisirí parlamente, na feisirí éarnacha parlamente. Mar sin bíonn éagsúlacht ibre an, ahan cinneal ábhar, mar bíonn an Coimisiún héana ag plé le ahan cinneal ábhar, mar sin déadach aistriúthóir ag aistriú píosa reachtaíochta bhaineann le vísaí le amháin, agus an sin an céad le eile ag plé le leathnach gréasáin faoin scéim ollscoile Erasmus mar hampla. Mar sin bíonn éagsúlacht ibre an agus comháil sin ar nói comháil leis an Aistriúcháin héin, bíonn aistriúthirí in Aonad ag plé le cuasaí termíochta, agus bíonn muid ag plé le cuasaí cailíochta fásta, bíonn tagan daoine le chéile go réalta le rudaí den sort sin a phlé, bíonn cearlan cheachtanúil agin mar hampla ina bléitir gréthe dúchlanatha den teanga, den Aistriúcháin, den na téacsní bhíonn le aistriú agin, agus bíonn achan duine ag afreithnú obair chéile, mar sin bíonn gach duine ag fólam ó obair chéile agus ó aiseolalas a chéile fásta. Dá ré sin obair éilcéinealach gúthlanach cinse atá an ach obair spéisiúil darlam héan ar an dóid. Well sin réim se le hen ar fád, agus bhíonn tú héin ní bhíonn tú sa plé leis an aistriúcháin héin. Inis ní bhíonn nó, inis de riar a bíamsa ag plé, well I lethar na thuair an tosaíochtas mó tá agam san an arcaíocht haon, mar sin an clochas mó atá ar badrín faoi lethar ar nói caiimiid dóthan daoine áil leis an obair seo dhéanamh, mar sin tá mis ag plé chuid mhór leis an arcaíocht faoi lethar, comháil sin bíam ag plé le cuasaí Saor Aistriúcháin, mar comháil leis an ar an inmhánach atá agin, bíon muid a chur
codtan obair amach ag siar aistriúcháin, bíon conarthaí agin le codúirtaí siar aistriúcháin agus le siar aistriúcháin inar fásta, agus bíam ag plé le sin le cógálacha agus rudí mar sin a agrú leis na siar aistriúcháin nó le daoine a bheith a chur seo ar na deisinaí fásaíochta seo linn, mar sin bíon neart rudí éagsúil ar siúil agamsa. Airí an bhaim an taisteachán níos is a rís go mhaid céim rá ach ar náid bíam ag plé leis na aistriúcháin eile faoi rudí bhfuin leis an aisteachán go mhaid. Sure. Well, go dtíach be me cancer balba go rís beidir faoin opair tarsúla go bheith bhain an go dtíach beidir díúr fe tamla ar de chuúlra héin. Ar dús as sin ceasta go dtíach? Well, dearhí nach gadú rá nach dohhain na Gaeltarta mé, agus nar tógú le Gaeilge mé rugú agus tógú díróin mé, agus níró on Gaeilge sa teach agin, agus cosa le codhór daoine óna sé chun déasócha níor hosí me sé fólam na Gaeilge gur hosí mé ar an bhanscoil. Bhí mé ar an bhanscoil in Ard-Stiúrthóireacht níomh Ciarán i Málaí Ealaí. As an cantar sin idir bailí ealaí agus an ómí mé, mar sin is an sin na hosí me sé ag fólam ma cod Gaeilge. Could you mar dílat mar sin an caiideán cí bhaint mástáis go tú abalta bheith obair go gar miúil post bhaint mar dús mar aistriúcháin agus cin. Could you mar dílat an caiideán sin bhaint má? Well, is tócha ar chéadal síos bhí múnseirí ionta go mar scoil, atró mé ar scoil, agus nuair bhí mé sa dara bliain ar scoil fuair mé scoileacht ó Gaeilge tá méid anú a bhí sé le dul ag an Gaeltart le trí seaartnaí ag ceithú sa Gaeltart, agus rinne mé sin agus bhí am cumáid sin a gomáin, gur ilmé ar an Gaeltart agus ar na Coilisií Saoirí sin gach saoire ina dhé sin gur bhog mé chun na Bruseile socha, mar sin caiith mé roinnt ama sa Gaeltart nuair bhí mé ar scoil agus ar an ollscoil. Nuair chríochnaí mé ar an bhanscoil, ní raibh bar agam d'éireach dé bhí mé géirí dhéanamh, agus bhí is agam go raibh spéis agam sna teangaithe, agus go raibh dúil agam sa Gaeilge, agus bhí is agam go raibh an túfás fós le fólam agam, mar sin thochraí mé céim a dhéanamh sa Gaeilge agus sa rankis i Málaí Léi go sin na tréáide, agus bhog mé go Málaí Léi le sin dhéanamh, agus a rí seile bhí teagascóirí léachtóirí ionta go goman sin agus dóla mé an túfás, agus mé món na cuasa sin, ach nuair chríochnaí mé an céim sin ní rós agam go bháil héon go dtí bhí mé géirí dhéanamh, mar sin bhí spéis agam sa staidir, bhí agam go raibh mé géirí tiile staidir dhéanamh, bhí agam go raibh barnaí i mo chodeolas, agus go raibh neart le fálam agam go bháil héon, mar sin tócha go hairí ó hiú scríú na teangada, bhí agam go raibh barnaí im chodeolas sin, mar sin thochraí mé tuairt faoi bhaistrucht i léon an aistriúcháin ar cearrua, bhí an bhaistrucht arsúil in san acadú gan am, mar sin bhog mé hin cearrua agus caiith mé jabhlíon na maistruachta an sin, bhí cuasa jabhlíon a bhí an ar sin, agus bhí an cuasa sin ar os caiith mé ra dóla mé an túfás an, bhí taithí ibre mar coiste bhfuil agat bhí na léachtóirí agus na teagascóirí ar os, agus leis an iarní ní bhéin an seo, mar an cuasa sin a rinne mé, agus chríochnaí mé sin, agus fad a bhí mé ag obair ar go leiscail bhil bhí mé ag obair an bhí mé deanú taithí ibre gan am, tháinig duine ag an ón Aonad seo, heag an ollscoil ar chuirt, agus bhí siad a caint ar na tréisí eilúna a bhí an ógéann seo, agus gur fiú chuirteach ar na tréisí eilúna seo rud a rinne mé, agus bhí sé gceiste go mé an am boga amach an seo agus tréise cuaig bhí a bheith agus go bhfuil hín ar an bhála in sin, ach bhog mé an seo rinne mé an tréise cuaig bhí sin agus tá mé fós an seo beagnach 10 mbliana mar sin. Agus an maiile a Bruseil mór éid chónaithe? Is mai caiith mar mar dúirt mé níú sé gceiste go maríú fanart, cap mé nach méháin a cuaig bhí, ach when am ansalt as an obair, ar chéadal sí bralam an obair, agus bralam an Bruseil héin, agus tá an Bruseil Mastrabeg mar áit, bhfuil is agus mar cethir, tá sé Mastrabeg, ach tá an túfás ar siúil an, tuis go bhfuil sé
Inta cultúrtha teanga tá daoine an bhahan ceann den Eorp, bíonn daoine bogáin a rihan ama mar bíonn daoine teacht ar waithe leis na deisinaí atá an sna institútaí ar nói ar conarthaí sealadtha fanan roinnt daoine imíonn daoine eile bíonn daoine nua ag teacht a rihan ama mar sin tá sé inta éasca bualadh le daoine sucrúisteach tuis go mbeadh daoine ag gcónaí ag lorg cearde nua ag lorg rudaí nua bhfuil is agat dearthaí deiríre gurú sé níos éasca boga chun na brosisiile na mar bhéh sé boga go háit eile in éireann mar bíonn daoine cinál bhfuil is agat sáile tá deanna go mbeadh daoine sucrí síos bhfuil is agat bíonn a gearde híana a handaine agus an teaghlach agus a handaine mór himpeall orthu mar sin ní heag mbeadh siad ag lorg ispir nua agus cearde nua mar sin bíonn sin níos deacra tá deanna boga heag áit nua sáile ná mar bhíonn sé boga heag cethar nua mar tá sa brosisiil. Sin sa múl agus bhfuil costas mark tána aird agus bhfuil se aber a téh cynniúar chuiriste ar fast sa brosisiil. Má deacrataigh an duine sin láisinam siúd sin deacrat mhór a lár na huaire aber má le clia. Bhfuil an deacrat sin an sa brosisiil chomáid? Níl deiríre níl. Bhfuil is agat níl sé sir bhfuil féir sé níos tíre cinse ná mar tá lúistína ddíróin mar hampla ach bhfuil is agat príomh cethar na Beilge atá ach tá sé bhád níos sir na bailach lia agus níl na deacrataí céar ná na choirbí taithne mar gaoine ó coní orthu maiach líon ó ró coní orthu maiach lia agus ní creidim na deacrataí bhíonn acu lúistín siú níl sé chu deacrar sin an seár choirbí deiríre. Well, chaid tú hen runhhaid blianta play leis an aistriúcháin sa ró an pasta go tagad a lá na huaire. Leis dúir tú hen luite go an nabar spéisiúil. Deir daoine aird go an taistriúcháin agus céal aistriúcháin a bhín ar siúil leis luite go réimseán bhín níomhhain a plé areachtaí tá leis an ábhar ar an tíomh gréasáin. Deir daoine airithe go bhfuil an taistriúcháin céal aistriúcháin siad a bhaid is mógóil sin Ladrana. Did the word hen fwy sin? Well, is cinse go bíon rudaí ladrana le aistriú go minic an bhfuil is agat tá agad haon agus stocha bhfuil is a chudhór daoine ghfuil an Gaeilge eisceachtúil go fáil ghfuil stadas ifigúil ag an Gaeilge ach tá sí eisceachtúil go fáil sa bhé just ghfuil muú fós a bheith me gas na Gaeilge ag an nach náisiún Virginia a an rud a aistriútar go teangathe eile an é. Ach aber in Ard-Stiúrthóireacht an Aistriúcháin an seo a gas na deangathe ifigúla eile níl soreachtaíocht ach thart ar idir 5 agus 60 faoin gcéad den omlan na aistriútar. Inis níos móna sin atá an a gas na Gaeilge faoi láthair margheall ar an bhfuilú ach nuair bhés deire leis an bhfuilú agus bhfuilú sealadach atá an tá data lagí síos de dhearda an bhfuilithe. Béim Virginia ag aistriú a rud aistriútar go gach teanga eile agus fágan sin go mé idir 10 agus 5 faoin gcéad den obair dheantar ní reachtaíocht a bhés an. Na rudí eile sin na luí mé áhar commerceáide áhar don gréasáin agus tá bhád níos mó béime ar sin na mar a bhí tóca nuair a tháinig na céad teangathe na céad tíortha seach san íontas samúlas agat tá bhád níos mó béime is ar an commerceáid ar na leran ólas ar na síhaní gréasáin agus a rud a bheith chortham na data agus ar fáil san na teangathe ifigúla go léir. Mar sin tá éagsúlacht áhar an tá bhfuil is agat bíon rudaí éagsúla le haistriú ach cinse bíon cuid den obair bhfuil is agad cuid na documéid reachtaíocht atá bíon cuid acu technúil, bíon cuid acu fada agus Jackar dúlánach ach bhfuil is agad sin cuid den dúlán fásta an bhfuil is agad nuaí Jackar sin aistriú agus brahan sé go mór ar an duine céimara agus inis agus mis sé plé leis an arciacht agus le nuathachtaithe agus leis an aireann ar bhealach eile. Feicim go bhfuil daoine an agus is fearr le ar fad a bheith obair ar rudaí beige bhfuil is agad don gréasáin ar fostálacha ar óradí ar bhéilúgaí eolas agus ar rudaí mar sin agus daoine eile is fearr le ar fad písa fada bhfuil is agad a bheith an díúir seathar rud cinneal sprockaní bheith lagí síos agus am a bheith acu taide dheanú, taide termíochta na rudí sin ar fada dheanú mar sin tá rud ag dahan an deir agus tá daine an agus is fearr le ar fad é sin brahan sé go dtíach ar an duine tóca. Ag mín deisiach daoine le sumar hampla is fearr am bhád a bheith plé le haabhar an tíomh gréasáin na bheith plé le reachtaíocht bhfuil a deisian an.
Tá an de sin an ach ar náid ní hanan sin is rá gur féidir le daoine ré rud astriú agus gur féidir dúil tú do rudí eile bhfuil is agad mar tá an obair le deanú brahan an obair atá le deanú ar thosaíochtaí an comisiún agus má tá an comisiún inta gríomhach ag dréchtú reachtaíochta ní mór dúine an reachtaíocht sin astriú. Mar sin brahan sé ar an úlach ibre an am, brahan sé ar an obair atá le deanú. I láthair na huaire tá codhhaid in an mar hampla ag obair ar codnaí duna cí, agus reachtaíochta tá gceist le sin, agus reachtaíochta tá well is a good codhhaite tá mas technúil agus casta ach brahan sé tá muidirne an mar thuirmhís le freastal ar réachtanis an comisiún agus brahan an táhar a hagan thuganne brahan sé ar na réachtanis tagan comisiún agus ar an obair tarsúil agus an mar sin bíon máscán brán agus seantar iirecht well is a good beag freastal ar na well is na simini éagsúla tag daoine ach ag deire an lei tá obair lei is Gaeilge agus céim dé réint go chothrom ar an oran. Cinnte agus mín siú faoi bhrú ar bhd nanúna le mín siú faoi bhrú ag amana áirithe den bliain. Well a rís tá muidirne tuis go bhfuil muid isceachúil ar bhealach Marianne ar an bhfuilú ní honan sin agus na teanga heile ach bíon ammaní airithe ar bhíon an comisiún inta greithach agus bíon muidirne inta greithach dá réir mar hampla nuair bhí tréimhse an nuair bhí buisiad an comisiún a phlé agus bíon chud mhór tugraí reachtacha a bhainean lei sin crat airgad de síl bblion túil an bhí muid inta greithach le linn na tréimhse sin. Ach ní muidirne bháin ar náid na teanga heile a bhí inta greithach fásta ach má bhíon rudí airithe an a bhíon le haistriú go Gaeilge faoin bhfuilú. Tuis go bhfuil an oireann soganne níl muid go mór leis na teanga heile go fáilín. Má bhíon brú milteanach ar na teanga heile is cinse go mé brú miltean hádaine Marianne ar céarna bhfuil is agat ach brahan sé bíon tréimhsí an ar bhíon an comisiún níos greithí na tréimhsí eile ach bíon obair an ag gcónaí ar náid agus tuis go bhfuil an cí nach bhfuil ar fáilín Gaeilge go fáil bíon sin an na gcónaí dúine go maiid. Well, the fan tradition that share Facebook Lives, Misha Éamonn Ó Dónaill agus she Aislínn McCrory, Ceann Gníomhach Aonad na Gaeilge in Ard-Stiúrthóireacht and Aistriúcháin Coimisiún Eorpach at mar bhín in Charlton show. Mar bhfuil Tom agad fehaint ar agallamh London, le an dearmad go mé fisean na feiceal ar le na Facebook gailfáilta den agallamh seo ar Bhilbeag. Agus me ceapan go mé spéis ag Danne bhfuil aithgidar san sin seo san agallamh seo. Déanana danne sin clubbal sa bhosca híos agus má tá ceiste go dáiscín na bíú drogalart na ceisina chur ra féidir ceiste scríomh sa bhosca chomáid agus déanana díart an ceisina ragart. Tá ceist an seo mín lín éirí fácail go aistriú go maithúil. Ní bhíon agus ní bhíon. Brahan sin ar an takes mar ar náid mar dúirt mé bíon cuid na takes ní bhíon na haistriú inte casta inte technúil bíon chud mhór taide termíochta le déanú agus sin bíon takes ní eile tá bhád níos éasca bhfuil is a go chud ní mé a bhfuil an táhar fadaí antar don gréasan níos éasca ach chud den áhar mar hampla don gréasan bíon sin níos éasca agus ar náid ní éad tá bheith tnú leis an líon cíar na focail in éon le I gastain atá obair ar héicsaní ólas agad tá más siimplí ag daoine eile tá obair héicsaní tá inta casta mar sin níl tags níl ólas agad go generalta tá bíon rátaí ibre legaí síos agus ní honan an ráta ibre ar náid don duine tá ar nuas sa fóst agus don duine tá an le tamil agus bhfuil an taithí aige agus an deis aige lí seathar an obair agus na scileanna sin na Orbert ach bíon rátaí ibre generalta legaí síos agus an sin bíon sé bra ar an document a tarsúil ag an duine. Tuigim. Agus cvéad daine tá gobar san éad dul an thuair agus cvéad fáilte sa thugus an cin san am a roin. Well, I láthair na huaire tá seach na éag ag aistriú. Tá trúr cúntóirí an. Tá mé híon agus duine eile atá lé le sanna na Hebre agus le cuasaí bánaíochta agus tá beirt eilúnithe an chomáid. Nis bhí próses arcaíochta do d'aistriúthirí sealadatha agin tá muid díorcané sinna créithnú agus chuirmuid lista le chéile agus béimiid ag arcú an lista sin idir seacht dearan na bliana ach mariaal ar na réachtanis arcaíochta tá agin is tóca go seáil for glí nua nó glí nua ar ire ar iirtas san óir d'aistriúthirí agus do cúntóirí mar dúirt mé
curfar deire leis an bhfuilú agus tá data leagaí síos le deire chuir leis an bhfuilú agus an data sin na deire fiche híon mar sin faoi fiche dó faoin cíad leat a bhí anar fiche dó be muidirine ag aistriúcháin ó aistriútar sna teanga héile agus be for an omland í thornaí dá réir sin. An is mar dúirt méid chuirmid roinnt ibre maithag siar aistriúirí comáid ach tá muid bhád ón spruch deire mar sin béirín chudhór daoine arcu idir seo agus sin agus tá muise ag obair in Aonad na Gaeilge sa Coimisiún ach tá servicí teanga san hinstúdí eile comáid sa cóirle sa Parliament na Coistí agus bei siad san lig ag arcu daoine comáid ag arcu aistriúthirí, cúntóirí, ateangarí dlíthe mar sin tá chudhór deisinaí an donna daoine sin a bhfuil na scileanna chuí acu le tuairt faoin obair seo. Agus luitin sin rud antátas na scim na chuí agus aber go den éigen a féintir seo agus duine sin rab bhrealam post in na Gaeilge san Ard-Stiúrthóireacht láthar na ghuaire brehan na bhfuil na scim na gom. Cén chóirle chu as ar duine sin? Well, is tócha ó hiú scríú na teangada agus más a ceintear an ascáin táidir nó sin ó táhacht scríú na teanga. Ní dócha gur féidir Gaeilge bhaith scríú gan Gaeilge bhaith a léú. Dá bhrí sin bhlahín do dhaoine ar bhaithló chur lena gomas sa Gaeilge agus bhfuil spéisiach na deisinaí seo bheith léú ar chéadal síos. Is tócha gur sa léthireacht is féidir teacht ar na réimení éagsúla teanga agus ar an sibris teanga agus ar an stór focail agus ahan rud beidir nach bhfuil ag ahan duna sa síl léthúil. Comáile sin bhilhín do dhaoine bheith ag cleachtú na scríneoireachta agus is féidir sin anú trí bheith aistriú ar ach tá bailí eile sin anú comáid trí bheith bhfuil tá go bhór daoine an leis bhfuil bloganí acu bhíonn sa scríú donna heirisí agus donna nuachtáin Gaeilge. Bheith sé táhachtach go háirithe mar bhfuil tú cinse go bhfuil an leibhéal chuí agat aiseolas ail faoi do chuidibre mar ní fiú ag scríú mar bhfuil tú fáilíonn aiseolas faoin scríú sin. Agus mar bhfuil bailach ar bí eile le sin ail is tócha ceann duna bailí le sin anú na tuairt faoi cuasa. Faoi cuasa den cinneal tógah in géalcultúr nó sna hallscoilní eile mar deis ionach tá sin aiseolas ail faoi do chuidibre an bhfuil agat bheith plé le sainolaithe san ábhar agus ag fólam muthu agus deis ionach atá an donna miclíonn a bhíonn ar na cuasaí seo a bheith fólam ó na sainolaithe aiseolas ail agus níor ceart bhfuil agus ceart an deis sin a hapú mar ar náid tá na cuasaí sin ar os agus bhfuil agat daos iad ní féidir lo mériltí anú achard mar caihí an maclíonn héin nó an duine héin freigracht a ghlacu as an ólam é héin. Bhfuil agat mar ní féidir an caighdeán chuí a bhaint amach gan bhfuil agat dua a caiithú leis an teanga gan a bheith dígrasach díhallach agus is le tréin díhall farsanta de riire a winfor an caighdeán sin amach agus brahan sé caihíonn duine bhfuil agat caihíonn duine ahans cé na barnaí tá ag an duine ina chuideolalas héin agus gríomhú dá réir sin. Bhfuil agat ní honan na barnaí a bhíonn san ólatá a an duine tá daoine an agus caiisi díirú ar an taithí sin scríneoireacht daoine eile agus tá bhfuil agat chudhór le fálam acu faoi cuasaí caighdeán agus gramadaí ach brahan sé ar an duine ach má aithníonn sin an rud tátaí an bhfuil agat na barnaí atá agat a chuideolalas a hants agus bheith tiltseach an dúis sin a caiithú leis an teanga hon an caighdeán a bhaintach a bheith siar ólam bhfuil agat agus ag siar ausú. Cinse, stáithe go gappa daoine éirí deir sin do hénta céim buid má leis gom na tamáise buid má gom mar sin ten caighdeán tá dua caite gom leis teanga agus bhíomad pástanna sigus an sin bín antíma ahrú a mar deir tú héin caiith tú lean an teart a fólam agus bhfuil áhar bí ar líne aber a go féin chuiregas nuaitún sin tíirmíocht agus bhfuil áhar bí ar líne a go féin a bheith orúna dan sé bhfuil geirí an réim ar ige teanga sin ólam.
Well tá rudaí éagsúil ar lína tá fáilseáin ar fáil. Níl an túfas den cinneal sin ar fáil agin na daíir mar nói is ag aistriú go príomh a bhíonmid seachas a chur our ilúna ar fáil. Ach tá fáilseáin amháin agin darban am scríú go solir sohiige tar fáil ar lína tá intamáid. Comáile sin má tá eolas nó moltaí ó ghaoine go sunrach faoi mars féidir olbhú le chuirteach ar na deisina fástaíarta linn. Tá mé deanna go dapóid mé an deis le cógáil a fáibú a bhés arsúil agin ag dearna bhí dhearfar an tríú lá a bhí dhearfar an cíad lá den deirtas na saona máileach lia. Bé cógáil an sin a bhés a ddíirú go sunrach air sin ar na deisina fástaíarta atá na hinstitúdaí ach ar na réachtanis bhfuil is agad cailíochta agus na réachtanis ó hiú caighdeán de a chur láthair a bhíú agus cóirle agus moltaí thuirt gaoine faoin dóid leis an caighdeán sin bhaintach. Mar sin bé scapar eolas faoi sin ag dearann tairí ach bé sin arsúil agus bé fáilte rahíine bhfuil spéise agus na deisina fástaíarta linn. Agus an duine bíh geirí fátar nólas I maidir le cógáil nó na deisna bhfuil balla bhí leis na dhéanú na cin ballas fear go dtí le cinnte go bhhain túntálas a fád. Well tá lehanach Facebook agin ag an Aonad agus postálan muid an sin eolas faoi an rud an cinneal sin a tarsúil nó íon deisina fástaíarta íon phróisis archaíochta tá oscailte. Mar sin is fiú an lehanach sin a leanúint. Is féidir an Beiidir an dhé seo nasc hiige a chus bhfuil is na boscaí teachtarachta is tócha. Mar a Harlíonn sé tá tréise chláiracháin ar oscailt faoi láthair donna tréisi ilúna a thosaíonn na míomhharta. Mar sin bhfuilhíonn daoine a bhfuil ar bhaid leis bhfuil is agad blaseáil den cinneal ibre dhéantar an seo chuirteach ar na tréisi ilúna sin is mar sin a thosaí mé haon tháinig bé an seo le tréisi ilúna dhéanú ar dús agus mai fós an seo. Mar sin is fiú go mór an deis a hapú bhfuil is agad mar dúirt mé blaseáil den cinneal ibre a dhéanamid agus bheith ag obair le haistritheoirí gearnamú le fáil aiseolas go léithúil wathú agus ag fólam ón aiseolas sin agus ón taithí sin. Yeah, si mar bhla gohfuil se riachtainna beidir tríalhaintes ar dús ar oplan agus luú tú seúna tá choras an tearnachta ag rinne Gaeltachta agus chum céad mí is a gceis beidir Jamie Jamie inis chuig bhí an ag a tús ach Jamie atá inis agus tá na daoine bheits a tuisirt faoin céad tréis eile sin tá siad roiní inis mar formid animnach an na daoine sin le Janie mar sin bei beirt tuisirt linn agus bei beirt tuisirt a gaceann den na hinstitúdaí eile fásta mí dhearfar ach comáile sin bíon na tréisi ilúna eile agraíonn an Coimisiún hain agus is féidir le daoine chuiriste thorthú sin mar ní agrófar bouta archaíochta eile don internacht atá ag an rain inis go ceann písa eile tócha agus fiú chuiriste ar an ceann eile. Agus bhfuilhíonn do gaoine go háirithe Tás agam uanta go gur an daoine seo rudaí agus mar an éiríonn lón céadú tag an drofis na thorthú agus deir siad tá mé go léirí as ní bhfuil is agad just an molas mó bheith agam do gaoine ná Jan sin is ceart an mar dúirt mé an dú a caiithú leis an teanga bheith ag siar ólam agus is féidir le duine droch scrúdaí dheanú lá amháin agus ní hanan sinna sa rá nach neir bhfuil leis an duine céadú eile ach bhfuil is agad Chilú ibre dheanú agus bheith ag olbhú chuige an céadú eile. Mar tarlíonn sé go minic agus tá daoine ag obair an seo san hinstitúdaí san Aonad hain a chuirteach rudaí agus ná éirí lón céadú. Ach Jerry lo an darathúr nó beidir an tríúthúr. Agus is fiú sin a bheith eolas ag daoine agus gan stocha misneach a caiilúint. Yeah, well tarlíonn sin táinnig go héidir gaine agus hepar scrútú agus hannig legus so sin ní caiidir níú na mó caiidir chuig go agus an sin sé bhíon sin run se scrútú agus tíir leis. Táirta gan géadú don lágheiste ní mar daoine ar hepnaú Tá mé deanna go gapan daoine go bhfuil cinneal bhfuil spruch an bhfuil a go caiithú céid an éirithe bhaintach agus sin. Mar dúirt tú ceapan daoine éirithe ar tá cuasa deantaú nó rud an ghfuil an spruch sin tá céid an bhaintach agus is féidir an síisiarnis agus scaníon nó eile dhéanú. Ach ní bhaine aine bhfuil is go tá fólam sin ní mór fiúhain
nuair éiríonn leat an postáil ní hána sin rá go deir leis an ólamachar bhfuil agus bíimiid ag siar ólam agus ag siar áú se. Is dógann se coppla blianaar bhíní do le daithí ar an obair bhí na déine go héin nó bhfuil an póiste is máil trí a le peanmhair nó. Brahan sé ar an duine tá daoine an agus sucraíonn siad isteach go hénta tapaí bhfuil go tá daoine an hagan thugaín ar nóid bhfuil taithí aistriúcháin acu agus codíonn sin go cinse daoine eile nach bhfuil éon taithí acu agus codí acu sin sucraíonn siad isteach hénta tapaí fása. Brahan sé ar an duine ach chuirtar eointir ar fáil do gaoine nua, chuirtar mantóireacht ar fáil do gaoine nua mar dúirt mé ní bhíimiid agsúil go mé an duine nua in an a méid cíarna ibre a dheanú agus an céid an ceann cíarna chur fáil ón céad lá a bhfuil go bíon tréimh se an le nósanní stíle agus ahnód eile ólam agus le léisteachar an obair agus brathar an duine ar nóid bíon réinthhaile fólam faoin na bogáirí agus faoin na féim chláir aistriúcháin agus na bhí sin daoine eile bíon sin arolalas acu nuair thosaíonn siad agus ní bíon sin daí a chuirtar eoint ar mú agus neabhar mú ar fáil do gaoine nuair a thosaíonn siad ach brahan sé go ddíireach ar an duine go bhíad ama go ddíireach a hastíonn le sucrúisteach go gceart. Tuigim. Scuile man hat go bhaileach ina riire a lista fád a ceisna go ní bhéh deisna ní a phléir an trochar ach go dtíine rud na gálas le stopid cuasaí teanga bíon daoine buile deir se le héin bhfuil format bí sa rankis an ar teiste agus má an bhuair a faoin rééis sin. Go dé bhfuil táhacht mór a buint leis an tríú teanga gas na Gaeilge. Tá a ríis tá agus níl brahan sé ar an cinneal conartha. Inis le post buan ail na Institutí mar aistriúthóir tastíon an tríú teanga. Tá sin cinse is riachtainna sé sin. Mar sin donna mórtais epso mar hampla ní mór scrúdú dheanú ón tríú teanga go Gaeilge. Tá sin mar cod den na scrúdaí a bhíonna deanú. Donna conarthaí sealadacha áfach ní grach go mbíonn an tríú teanga daí. Tá gra bíimiid seasta daoine osú ar conairí sealatha nach bhfuilach Gaeilge agus béarla acu. Agus go minic tag an daoine thugaín ar an dóid sin agus iad an seáhan sin fólamíonn siad bhfuil agat an tríú teanga agus chuann siad isteáchan sin ar an fosbúin leis an tríú teanga ina dhé sin mar deisitáin agus iad a chufuthús froisiil ar nóid an rancí se ólam. Ach donna tréisí eilúna agus do gra donna conairí sealadacha ní bhíon an tríú teanga daí. Sure. Agus stoi gáil deisna iontar fáil chuirla scim na teanga agus tú lonnaithe aber sa brosisiúil. Tá cinse. Donna daoine tá gobar linn ar conarthaí sealadacha tá siad a lig ag fólam teanga eile faoi lethar fiúháin na daoine sin a róin an tríú teanga acu nuair hanig siad tá siad a fólam mar sin mar bíon sin mar sprocach daoine nuair hagann sin seo de gra an tríú teanga ólam agus chuirteachar an fosbún mar sin tugann muid deist a gaoine bheith freastal ar ranganí teanga ar costas an Coimisiún nuair hagann siad amach an seo. Comáile sin agritar bhfuil agad curcail córa agus ranganí neamh ar múla in Ard-Stiúrthóireacht an Aistriúcháin tá scoil aird sin teangólathe ag obair in san ordniú ar nóid bíon siad san na géirí an teanga tá acu a réint le daoine eile agus bíon siad sasta rudí mar sin a chur fáil fásta ar leibhéal neamh ar múl agus comáile sin agus tú chufruúit i dteangar an bhfuil agad a gahar ina bhfuil an rankis mór himpelort is féidir leat a gcónaí bheith i do bháil de clubbaní, bheith dul ag fictorlin, bheith loirt le daoine agus de scileanna frankise nó on teanga eile de riar áú ar an dóid sin. Sure, go hinnta. Well, go tíine le deirúthir leis an chláir seo bhil an ceisteart cad iad na buntaistí darlapsa a bhainn le bheith go bar mar aistriúthóir sa Coimisiún gan na Institutí Eolas an Brosisiúil ná Luxembourg. Well, is tóca go bhfuilas ag ahanana faoi seo na buntaistí a bhaineann leis ó hiú cursaí tuarastal agus na buntaistí bhfuilas agat na buntaistí sin atá agus san na buntaistí sin an agus tá siad arrós. Bhfuilas agat ní 18 a bheith ag obair mar aistriúthóir Soáile agus an targad céarna thuirteisteach tá mé cinse sin. Ach comáile sin an buntaiste is mó a bhaineann leis an obair seo dar lomsa na an deis atá agam a bheith ag obair le daoine eile bhfuil an tim céarna acu sa Gaeilge, san ólam,
agus an spruc cíarna agin an bhfuil go bheith obair mar chud dearan agus sílam chud waid in a daoine bhíon go mar hir asúirí aber sáile ní bhíon sin acu bhfuil agad a bhíon daoine obair inis mar bhfuil spéisio go an Aistriúcháin sin rodéile ní gabheith asúir ach má tá spéisio go an Aistriúcháin ní dóilm go bhfuil post níos fearr na seo ar fáil sa bhí just go bhfuil is go gomén tú ag obair le daoine eile, gomén takeíocht agat ó dhaoine eile, gomén tú ag fólam ó dhaoine eile, gomén deisinaí agat rudí a phlé le daoine eile, a bhfuil is agat sainneolaithe eile, bhfuil is agat gardamithe teanga agus sin an rud is fearr lomsa faoin fós seocha mé ra. Agus chluineann ggóil CMI social chomá sa Russia agus communéad agus Is sé forest go mai níos fosa beidir taiste an bhála go héireann as an Russia nas go gáráit eile. Níl ar réir ar chuirbh nó níl. sé níos fosa tamara sin níos fosa go leis go ceamar gur sin nachrú sé níos fosa. No tá sé inta éasca tá nó bíon chud mhór eitiil sí an agus an actual Virginia an seo an Ard-Stiúrthóireacht an Aistriúcháin táid ar an lína bus ag an airport mar sin chéan chud mhór daoine arás go héir na dhéana hebrid a híine agus tagann siad arás máidin deluúint díreach strath ag an ifigan sin. Agus de deisisin sin bheith taisteil ar fad na hárap go mai. Gadíra é se mór eile. Well, táid néhall dúirt mar a gur lethar chluige bh geisteach tá ar bhíar dí le lé agus neart a bhíon le lé go fáil a ní bheith deis go níar inéirí seo. Sa gur mí maigad is a bheith linn don tríú chláir seo sa tsraith Deiseanna Duitse tána an bhuachtad. Cur mai go taon Éamonn. Agus táid take go dtí dearú chláir seachna seo, sé bhíon I bheitha príomhaisteáir I héanarachtas a bheits mar sa chéad chláir eile gan seachtaine, agus naidir an dearmad go mbeadh eolas ar na maith hóisiilta go rialta maidir leis tráth seo mar sin chuinníosúil ar Facebook, Twitter agus Instagram bhéal chultar a go dtí chéad uair eile sláin tamil.